Chibo wa Uruku gicigo bunge kia Imenti South bari amwe na mukuru umwe wa nyumba kumi ni bakinyitwe kotini ya Meru muthenya jwa narua bakiringithanwa na kuuraga mukari umwe wa location iu. Koti nandi ni yathite bairi baa baria ni Nicholas Kiugo na Paul Bundi kuthithirwa kithimi gia kimathuganio mbere yao gucokia nthitango iu cia uuragani. Bagakinyithwa koti tariki 8. Kuririkana Mututigi ni arari na igamba na Chibo uju mbere yawe ooragwa. Paul Bundi, mshtakiwa wa pili, mmeshtakiwa kwa mauaji kinyume cha sheria za Kenya, kifungu cha 203 ikisomwa pamoja na 204. Thina ni igamba ria Chibo Uruku, uria wijikene ja Nicholas Kiugo, bena Paul Bundi, uria ni mukuru wa ntura, bakinyite koti ya Meru nyuma ya kuthitangwa bakiringithanua gikuu kia Gideon Muchugu. Nicholas Mutuma and Paul Bud Mutea kwa siku kati ya tarehe 2 na tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, mkishirikiana na wengine ambao hawako mbele ya koti, upande wa Uruku location, Imenti South Sub-County, mkishirikiana mlimuua Gideon Muchugu. Kwa hivyo tarehe 8 tulisaini mashtaka, leo mliondolewa. Anandi muthenya wa narua, be kotini ya Meru, mbere ya mugambithania munene Edward Muriithi, ethitwe akiita watho ati bairi baba bete bakathimwe mitwe. So accused has been informed of the charge without requiring them to plead. Accused to be assessed for mental fitness to stand trial. Ntuku ya Aramisi, bethe bechokwo kairi, ara kesi yao igeta na mbere kuthikirwa, kwonekana kethira bakanenkerwa mbudi. And plea is deferred to Thursday, court clerk, is that the 8th? Yes. To 8th of February. And on that date, we shall consider the issue of release on bail. Bail to be considered. Okay, we will have you held at GK Prison Meru until the 8th of February. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiro jwa Kangangi.